Tere tulemast siis Obinitsa õigeusu kirikusse. Obinitsas on kogudus moodustatud aastal 1904, kui sinna ehitati selline hoone nagu koolkirik, kus üleval oli kirik ja all oli kool. Ja see asi siis toimis kuni aastani 1950 nõukogude võimu ajal, kui arvati, et see ei lähe mitte. Kirik ja kool koos ja siis kirik löödi siis välja nii öelda. Ja tolleaegne preester Filimon Talomees hakkas otsima siis kohta, kus saaks nagu uue pühakoja teha. Teda nagu otseselt ei lubatud, aga teda ei keelatud ka. Ja ta leidis siis selle koha siin, kalmistu oli siin juba varem ja siin tuli ja lõi ta siis labida maa sisse. Külamehed ütlesid küll, et mis sa loll teed, et kes sul lubab kirikut ehitada. Aga vaatasid, et kui ikka preester ei jäta jonni, tulid ka appi ja siis koguduse liikmete ja külarahva abiga siis aastal 1952 pühitseti see kirik siis sisse. Ja sellest ajast on ta toiminud kuni täna päevani. Ma olen siin kohalik, ma ei mäleta, et kirik oleks nagu nii öelda kinni olnud. Kuni 1989. aastanin oli meil siin kohapealne preester. Siis toimusid teenistused igal pühapäeval ja pühadel, aga pärast seda siis hakkasid nagu käima külalispreestrit. Ja praegu on siis preester isa Viktor Ivask, kellel on kolm kogudust: Kihnu, Kähri ja Obinitsa. Ja teenistused on meil siis üle pühapäeviti, 2 korda 6 pühapäeviti ja siis praegu ta toimib seni ajani.